Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluşmaktan çok mutluyum. Bugün de sizlere Yağmur Öztürk ve Erkan çiftinden yeni fotolar, romantik paylaşımlar sunacağım. Yazgı dizisiyle bir araya gelen çifte kumrular özel hayat aşk yaşıyor. Yakında evleneceği söylenen çifte kumrulardan güzel görüntüleri bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.